ويجر خورجن أرغم بلطة Ярыштагыл ырсыд ярыштагыл афон амауын қарымшалым та ырвитін скутер та аида. أما مورغوات لادا ودا لادا قارمو كوي أفتسغن خمتج نيشكوتانا منا أردبوندرما خبرتا ميقوش دار وي مخدق دارونن منا كفاكوشا متر أما كود جونوت أفتمي أبوني فشتما زوج قو كروما أخد سقارم دتنا أمغد وما غورت администрации кушчета нахаштам гашка саран хазарта ама паца хаду кушандаттам абоне фаштам қарым налдатсыштым. Қарымганан тиража монжитан та усиврыштык бақашкоттой куштот техникону аварма аркашын кацы иштама айпыта архашаниш отсы қамы аваштятай фекушынканой. Айда одада кутванда диш валзаге таманы басыд, маныма каш сықушын ганина агылшын балтын уй башту ахурганан даттима ама студентима бирасы барак болма фен қалма кашын суйма. Райдытта студентон валзаг артамин фоншада студентай фылдар бас архайзышты асы фестивалі. Хуждарты равжарзышты дуадашам апрелы, карумбаттаны қатсакта кушканой уад. مدام سيسي مثلا ستودنت وما قلزة جاي سرافتنا فشخن صلاة. خلقنا كنش. خلقنا فلا تأخذ. سيود تأخذ رايدايم نرافدشت. رايدايم. Уршаг амбишонда ушыгдаг бронкам на канансуму, маржгах кам канансумна фала. Чижону уол подгангая яраштажы Петр Фыцак, швидар котта уагавард, машкуй вунгта авшнайны тахай. Чина байкуштайд, яунафама уйта каржай авхартай кой. Фыцагов шнайджита уращей фажендышты пацах Алексей Михаилов артежаман. وده شفيدار كوتا غورت شغدغاي دارن فتك شغغا جغنيش اما وردغاي رايدت تاور شي سرن коммуналун хазарад историй фала уаттар машкой вшнайдма жардахшайта ама адам махшан парахат коттой хаска ништа автомай фараштам апрелы рашт арташа да дувун фон зажражма Петр Фыцак швидар котта раждарсы жак оны кой коттам уй. غداو خالجت آدم سشت سور ناتوی یخشی کتوی س ایواردر آدم اکساش تندر فی خالتای جاک اونو یاش تندر نادل وادای تو ده ودیوی فلدر ایواردر کتوی شوانگ ده شومونگ یرشته جوی برکات نخساود بافشتوی سیو یوفشته ونگ ته چی مارشته ودونن Айда мажардамам автозура, ама усы жак он абондар кушы жагават сашықсы ехшай наминакта феникам, олдайдар та фаштак бонты. Да хожина нейми ягу сеях шлада. Намафала, ючкут шамалкан заштамыват цаган. Авто. وده سفند كوا وتر أنا كمونالون لقت نردوج سارد في داوجدر نالش كنيت شتى كان بدون نسون خاش بيريش أخم سلوجبته أما باقواجش أخات عدي ما جفارشما شي بالو جغم جنكشير وشتتا أما دوني ولتتيما توخ كنجتدر وافغا أرزنخما لون جنو فلاين يخيفان ميتم عدي ما غراغاس أو يخي كوباسات تكنا وات فوتبول جفاسيو جتدر أنسوندر يوارش كونسو زشتم أخشتي أغراشتا غرالا ودنر Ташагу доны вилтыта ама жыңширваштай. Савар мазалта аражын қаусамай арзон футболыжы ажарай адам афхардма баяфой асы ама андар фарштатыл мағзурам на важды тима. Удон ташты Аллагира районы граждайна қаққаны нады, ама аннан қаладжы сауты қаяды шарғылауыг гатеті тайму ражыма, аннан қаладжы сауты ражамынды саштардыма профилактикон күшті қаяды қисау қадивыг қайырты жауыр. Уйжар хорш. Уйжар хорш. Бужны кайнам шакка кутат. Айда удафта бан хашканам жаурнын зурзаниш жыңширвашта тахай, таймурашта доны вылтытын хмас мазалта арыш сауын суй, уйтхаймад граждайнаг оборона ушага ойжағынна кайхонс. О каканат удонов фарштаталыккан Шалагир районы, Алагир районта нахадак даравдишан кудыдыштам автома юма дуахат доны ажарай вхарнабаевта ома арзон футболышты. Шатықчин тартадар ватсаган кудыканзна. О, кудысаканын кындаса кудыкан. Усырраштагы кыштон, кушын мин фарашадайна осванза мажи, усы кышты бынаты. Ма такатықчиндар дон рай вылтана мудиш.
دوامين دكا ماجوي بنتون دي شاغو دي دوا كوم در الاغير كوم كرتات كوم در نخافتا فندكتا نو خزرتيتا دكاك تانا موديش دوامين دشا ماجه دوا ارزفت بلج در سدشت ترك افدات اخوشي ما ودشت مايتاي خورختا ما يودشت نا باتفولدر فوتبولشت نام خشو ما خريون نالغير ريون خورختا ماي ير نو مانا جردوار ماي در روار ترك فلا بنتونافت نباقك دارسير اش ساش كوشن اشتمش زاجما جويرا خاتتم خورختا ماي Югар алагиру кома кайта шкота мана айда да хадак дар закоутта шадон така жаганишма гыцылгай ногерайта сарын фолоусара штаг адам вертолеттай салаштой ма хадак дар зуттан вдишан код журналист автосыдышта мама вала жижалы банайго ма хадак дари умуттан яр самай ногайта ахам жынзинатта марсава уйта хайсы аражут ма хайсы араж гауи кана мирмана ارتقيرا ما يكرون اخم قاميش نامي ما وسك قاميش ماخ راخشم اخم مناف قوخي صوت الله غير خيساون راتم شكنم سنوناف سمي ما خنا بونسو قانوتا ونكتس قانوتا دون شغدا كانوش سمي كفدا كروارا شريباري دون سواوس قانوتا شتاي شخيت بنت فين ما كم ز قالين توي كم ز بوتلات صدرت زوي سمي شريباري ز دونا سوا كن الدنجبا دون جغش ما ميراج من درمنر دبون درمان خاش كوت تام دخدك درمن يزرتاي اما كديبان برشتون افتما يوما كوش تسونا فلا وتر خوش درر دمشتي فينا خوش درر دم ير كجاون شتي سكنن قوسمي من جغم اونن فيديونا اير اسي فيديو ماغشكا فيدار كانوت بلغراتتا وي الله غير يا داردون غاليو فاش منا يا الله غير غورترجدمس فنداغيش الله غير فرشت يوم سالسا كان ام سافر دون سو امر دون يا غاليو فارشر دون نو ما يا نوش سالسا كان مي قاون سافتجنس اسياج ما يناش كد خساي فرشت يولدر راتو يا اسياج ودي اسياج سالسا كان زشت كد نراتو ردغاسياج ينردك تاباجاي زاني ودي ناجما دوامين دون فنزا دربت زغناس فرشتات خاونس ارسقاقن نادمنا ارز مينستراد ما خاونس ياس فرشتات ماما اسياج ما افتجزنن نو يرو سالدراج قاونسما زوارقو شاداغ نوقو يوم سدتكل يودون يوسقوت ميداغ نو بلغراتش سالسا كانما نو نخيمه افتجنس ما республика يبرسخ سايفرشتني قامس مشكي راتو يسخسا كنسراتو تا سالسا كون ميرسوزشت فلانوي دون بلتا شغدا كانشت منا يرجاي راجمقري чиудиц парам Арзаминистрада има Марсади, ЗКБВУ, Западно-Каспийское бассейновое водное управление, Дувада има, Шемаш патам, Бентонтаж бинат касташ умыртыр жылдыштам, ма актышканзышты, ма Шахима Арзаминистрада техника сами лизингей райштой, ма Магашка дуамин нудашамажы, ма Кушин байдайзышты. Автожахтой. Сега мас фарштама раждахсштама идем мана. Так он фалмама фанди бафаршно тер мана قوتو كويشكو تاجا تشاقدر من رتك نريد جنتا كذا قوتو شيبتي تشاقدر. Автожагонный. نينا. Автор ишма город рждам усقوت رواخ صاب باخيجد يتاورت. يرفعون город будешь устахчен. وما في تاي وما كامر وارزني برجنا ما خلنا دتشيش ندون يولدر تشاق اشتيش. تم تشاق اشتي يولدر. ويتخيما خاخوني دتنيشت خوخي ويما در إركور مشام ورشتونو
يوديش أخشاي ماشته يفقدنوش أنا قان كلاشك في شفتيش ومتاو ديش خرج قتل سوق دوني ونافته يشرتها خيجن وديش أما في بايده ها خم فوتبول الشارشتا فلما بنرجع ورما يشفرش تايدا دتش من أخم بار جار خرج رجع جما خدا قفديشن وتن يلخوتي زوج قوم سوقية أما هم يشفشن ودا كرزن ما يلخوتخشن كم درنا بتاع فيديو داريش كده شارو на видео на режиссер тоді равді сіштам махишт кадр таудышты арт мана я вжакта вацаганма дуада имаджи барсудышты хахамтын шагдиш уйса я хошей авшан вандаг махаштаг уймадар валза курбаловый гарыста бута курбаловый бахан алянзар и будурте цацавсун фулдар кануй маған на Минстраде коскута алянзар оболзоран ма ой канун кенен гезуй мана телевидение радио газет ялкомадар рарветан хабар ома будур така содза садзахарати ка арткана ма еще заранжи надо курхос он сауда форт керцав он собол мана кем ба ваштай натпол еба фулдар арцауй цейфудай ече занхта фулдаранца кена анца тауга камива конзонан хвар манаундер тама ну ешин хецот кенета над махастак занхтаканция это ба анца районный занхта жахан поезда и сахарчидар рапорта тама котар гананиш машутсан фулдар ба еу фудай фу кена еута поезда цауга кена машины цауга ешке рагалста сахарма еу фудай састай мана тавдарастагу кадерло те валза годе мах Минстрада махабар арсудей сада артинсе дуадас хабаряты кардакесовстей вахан хабар махан алянздар на кустобол арасцой ма на Минстраде коскута еума ягай медгуттакти Минстраде коскути хатса гауте арамбурт канунца адан администрация хецавада утта будурталаварт каман анса цамеш батаунца нант хармана ну каш факаны ма онан алянс даре сазарди арафтаун ута канун кене гезуй куканонца утта оман баес Ивар консолзышты. Урсага уэзалзан правила противопожарного режима. Оме фенстей галама кут цаонца ече будурти кудан заронца кардак пол. И это оме фенстанца. Вертагадам спутник рвачдар барагвай ержагам я будар барайдар на башу за самой савардар канзинатта шылдар савой. Ама спутник айдам саштарн суисагу. Е ацагай любой раундер кардак куссав суй. Ма яунак метры фулдар кова я арте вот махмас арбацию махмистрада мы сразу арбацию хабар вахан раун цавсуй кардак ма магаска сразу хабар тагдар бацию ма магаска махан на коску орда марацонца ма уже баракфой ма куньях оме бунать куньях сунса демак оболба гагай тасканунца ма оимба цауй штраф допустим анаой адемаку а вот фонд спарминема и фонд сменеюнга хазарат хуажагам вот она балбацуй ну она ба фулдаранца инсеминема райдаются ма фонд садеюнга с картунце и штраф такая ма омагаска алянздары зоран еба манзарон се будур табал заранжи надар хасунса хазартан арзан ودهير أخم فرشتر ماما مش هرافت كرقود جنك شير وش تبير سوجوني فلهير أخم من الريسبوبليكا كوي كوكنم ويفلقت وديش أخم من سقدر تنكي باقود كود يافت فلدرجان شير خاشتاش تيل ساش باقود آدم سمايا أخوشن كناتير من أخم شير أقدر رسوي تيرتك دقودما شتيت شاقدر ну так фастак мана мазарди харафту е атте мана фара алагирский районе оме
ما بعد داري مناطق خونخ فرقس بالما يوم السفسي أوجه عادنش تشكستون سما كينا تساوين انت تنسكينتا بيراد انما سونر نرسوق جينا تفينما ما وما كاتي وخنتي وجه يشكي كينا ну جمتني غوستون سما وما السفسي ما خن من استرادي كوسكوتا дуо коре его фаярхайтон самайня хусун канонса не хусун ганан байна езоит ханама машине мана бацаузаны кахайба ну нормах косоктора цебарца вахасе я раге дон самайня хусун кана ма растак пакут захтоно татавдарастагу таралоте хоркасте ма хистан салдам варун тарлава ама вертолеты наудиш шахам хаттахагай донор апркана омандар агутагу тема хон хикею магаска думгитак фой диеттерна фаразум састахон овгата хох вертолеттандар жену манар табон косай кой коттай шадона тахчен махам вертолеттан мана вот адам куирважен коттой шадона вот за махтарна тахтышта маюранию автобудиш ама адам афалдахт что это хайма хох жену омкамдар телдар сау амайл кфахасау мана жаур жахтар такама жаур жахта адам самай ой карцкуштар ама жингма калой фала доневал такой канам вот амфулдар арз яхадаг вацаган арза хошай вайдун райвал мит тайн уй барсл нисы яткан ахад кавдатар кавдата дуамин дкагамаждар мавалзачи митка кайфатай уйз автопарат уй барс джаннир хашу смит ода мана راخي جمنا ودا معنا زيرا شاولات وش فلوالو ميراج ما جغن قولادنا جغم ترنا كشت فاتك ما قشك ما خصم ويم فديشن ويدر жағамай доны вылтасы жан хашын суман нахаш кант адамон хазарадыл насау футболышта ба қагдарын схисан адай мактыдар арах ахам балақтар сау саугадаттам хаштаг қауты шаулаты зерашынын разурзан салдар ажма республика сарзон футболышта ырсыд удоны тхайфылдар доны вылтима башт уежар хоржла дама аида Афаз қарма фонта канц ақбалашта амациюты цыбарц бурай бараг надарынс, арзон футболыштадар ара хорсауынс. Дуамин дыкага мажана республикай июлі май артабонық авдая уарынайнен садиш. Дон фандакта ба хорта салдар қауайра сауан налу диш. Шуангмазы иуай утам бафтану диш армаштар вертолетай. Усы дон ивылтата тынг бақығдар той шадон ама галону поселокта. Бамыр шадон жды ама цинчы комбината унар. Бирадам бажадышты агушт амана хазарай. Специалисты нахаштамгашка уягома ахам кавдата арсыдышты сыппораж ражма. Дуамин фараштамажы зауджи қау 6 квадратометрлдар сыппор минутма арварыт сыппор 2 литр кавдайдон. Уңкты сақсырджи ташы ход коттой. Дымгалыштак асалтау фандаджи бұлтыл афалдақта ану шомбалашта. Асауанта арыққаттой фиштагайна фалазы уажжау техника елдарах ижан налуд. Инна хат арзышнатсав ирыштоныл арсыд афазы фашта. Дуамин да шамажы тұқчын таркавдата фехал той даш хидай фылдар фандакта бұдыртата фалаштой. Алагиры дугуры ама арадон район тұқауты сарджита бажадышты анагаз ама рухшай курием годма. Қыгдард байефта алайнаг молазан дондар. Молазанта адварчита шахадаг бысаутта араштой самай дон ебылтай маакала. На республика хисавады бақыд дуашада сыппардаш милан шомрадих калын самай усар зон футболышты фаштиуджита аю вашканой. Дуамин ионда шамажыта арз яхиванд мита ногай фенін котта. Асыхат тұқчынкавдата ихима бақыгдар той ардон районы сарджита. Дуамин автошамажыта Аллагир районы, дон фалашта бирах жанг ама срау хитта. Адам бажадышты анан важыны доны магазай. Уавга заудиқа уңктадар хаттай хатыш вайынс балақтан бажга. Анау донайсыл асауан налвайы. Уавар нырманы вылнау автомайта тұқчынкавдаты жаман ралауд. Специалисты нахаштамгашка футболышты автошарахышты уалдафы температура фылдар кайканы ама мит кайтайы уман. Усыф ажынд матаба автынс таркавдаты датты ама арзима тоққаным бақауы. Амбулак чиражынзан уйжын жаған вайы. Лада Аида, мажағинакта каромар хатсашты дартаршмах.
Бужнық дзерашаян уавга манардабон куджахтай кан арза ахошайнавай фалмайр мана Оренбуржи раджысы футбол жарсы дешута. Ума дамбаратта дуборта бон ражма уйжагым мақавты. Я фаштивчита тайнгер аражынс, ама жағам жың жағыны күтқажан скомна шузы мақ ахам саутам саубақи жат қолысы таштам. О самай нумалсы ой. Ода ардабун лада зарттай о маусы баллахы тахаймын Оренбуржи чирсы дейуи. Ама жағын қауыдыр маусы баллахы саутық шанабун фажындеу жардаллауын қушынғанинаг. Ома шайрагдыру юзан орскы доны амважат чешылгайк аттыр кынын райдытта. Уйдыр мамагашка кадбын тонық шышгон, сауна фалауыттыры жағын қауы құтта құждырдам кайывы. Овга Петр Фацага и райдет там, ама вот ганантама абуны гананта юне, что тер техникон фараштайдар и в том дарыштам, ама жартадар заштам сафанды жыншахаттыр. Фацадждар юма кайқа урбалаун адама амдыхован, такачта архайн рашт. Бужнагун. Кайнем шака кутат уйтахай. Табавши. Удайда. Реклама и фашта. Реклама. Кем был заштам-то? Айда журналистикай кушкая сынасаутахай бақуд нфашын ахамнал бажат қуама журналистан салх турмауа авто на ахуркота нахиштар доятым Олег. Рухша год яномын арах куштон. Адамай кайнарох канын суи улзура, ама дашна журналист кайудуй. Одайн ямитуне мини уджитадар арах рамышынс. Балвард автоу райшом дашам апрелы дашажы ахаштканы аледжі езал курыев таул. Фала саштытыл нардарма уайы харжық дау, фарнымд, куштмондаг, сарды жынзинатай чинатыршы ахам, едашны ады шарапонд, автхоқы шартыдар сард амамалаты фандагылчи асаузан ахам адаймаг. Урышия Федерации журналиста Садиши онг, хушар ирыштонышкох журналист, на Республика и культура ишкохт кушаг, пацахадон телерадиокомпании Алани и Шардара Хадивагама, Республика и парламент, информацион аналитикон хая даражамона гдоята Олег, журналистика има хомата дженер басад. Яфыд вшатон мата доктор, ирыштонай дар цартышты фала Олег комулкот таял хоты, школа кашт квасиш от ямады фандыт самай Олегдар доктор шуа. Шуангма фалварантадар ратта, фалайм кышмат андар фандагамытта. Уйвалай акотта машкума, басыт полиграфион факультетма. Еврашта глапу футбол уасары бахаут, кажет ал студентон командаты. Ода декагам курсы вшаттон хаштканга ирлауд десантон ранқаты службой фашта шаждахт ярай гурам баштама. Ма ахурканын ма басыт пацахадон университеты филологом факультетма. Каждый фасиш мин фарашада вдай штамажи амакуд журналист яхи бафал вартагажет молодой коммунистадар. Я машинакты код зырта автомай дуажы фашта телеунатма басыд амаум шарта ядык как хазар. Райшумай и жардалынгтам я кошты уд. Уйтахай жағзышты Олегима чекшта удон ювулдар. Махадагдар вдишан уттан фаланам абон на студима ахам важита арбазд Олеган телеунатма ефыцаг арбак аксав чикуды каным. Ода удон ташты пацахадон телерадиокомпании Алани хабар редакции уасхашагама редактор Гадзаут Зоя, ама парламент аппарат ражамында хисау хадиваг челдыты Виталий Удонима дартыр мышам жындгон журналист дояты Аледжином. Ойжар хорж бужын. Кайнем рбазды что тут. Ардабон намудышты телеунады пацахадон телерадиокомпании Алани минаварта амана и что интервью амаса фаншан коттон махисан яномышкая самадар архандаган арантамам наражен майжазнан сауновый уйтхай ама Олег сама агашу сама насурыш автокашада и магма наурна асадуни налишвой Зоя ернды куды канзнава цаган евцагрбак ахсав штаямашты. О, куды канун. Вот информационная программа та автонома, вот что хабар, там новости автохунда что. Фала Олег кушин райдат та ваши вадун. Редакции раждарум райдат та кушин. Овгата Олег шарашта мана информационная программа. Ярашта да. Ой, мана Ораши
пацахадон компания куфажынди умдар раздыр наудышты. Фалаун куфажындышты вот Махмадар Олег Шарышта усы редакцията урышак информацион программы редакцияларыма ирон информация. Автомай рогон лапуян бантыш тиш ахштяк. Рогон аудио тай рогон. بخاطر كانوا تمودي فتساك أخسفت كوكوتا وتاتشيجون مسافر كودراف دشتايخ إيش كود منا ما خدقنا ما رجون جورناليست فلو ترم فند باجون تنقمي ديشتنا ما عارف قدجن رافدش تارشتا патриотон тема тел арах арбахуттаю фдбаште хаште архайджте чифеш кохтудона тхай дарравдаште табиров акута. Зоя магдима бира что факуштам ама нахадак нахисандыштам продюсерта агуртамю армаджитана фаланыртакка юравдыш шаражныл салдыр продюсеры бакуша итад авдишан абуны журналистикаен махтаг цил ивгудыл азурам. Отта нахадак штайнын штырых хушуди Олег я хадак салдар продюсеры юма бамбар штайт утхай ама алы тема держит республика СССР баштоны Барнун найкашти алы куттак мадар амайын антышкадар кота манфанды жағын аргон журналистай аргон адам юнам куфажынди вот шыл кудану выдай архайта самай шакушт хуждар бажоной самай бандурондаре кушой сышын хашкон сидей ул удон усы тематыл усы равдыштатыл уйхужан вот таган усы куттагма ясас ничидарта уй куда архайта я каштар фалтер колмулканын лафта никаманан тышти рассылгая ма тыңкца что аржонай халар жардая жаштыртар никамашкота автомай куштау куттагылдыр. Виталий Катава цыган кудыканыз коммерцион рауахда вот цыган пак ахсав коттайна. Магудар Олега бажит тондашма шазажражма. Тилин адма кубастан вад Олег Умбаев тон кушке маусраштаг андардоман тауди. ما تليون عاد أجرتو سيد خي شخدا جمال قوم ويما كوشن خسايفرش لسيد خي كوشوي نودا رشتر سدي редакции коммерцион редакция شرغلوا جودي فرنيات كوشتا سنة بعد ما كده على редакции تكشتام وتر هاليجي ما فيهم بلدشتام ما على فيهم بلتر سمادي ما جن صدر خشجون زينات خشتا هاليجي أفته أخم فالمنادي ما جودي Ишкуя карганга феттай. Ишкуя карганга фекуштай феттай. والله نيكو مامانا زوين خشتم گشکافتن جاختا مشکویدام فجندشته باورند ما مخمه راجدر فجندی راجدر مشکو مخ فجندی بفجمتا. او ما يود يوسكورد داشني كورد ما سقامنا منجي ارمشون عليجي ما تشيكشتاودون اسماعيل شاوف شتاي Бернаст о Алексей Казаков Зуцат Володя Бесат Александр о Алик Бешат Итаграшт Махамад شتاي Алан Алан о Рокшта ودا Шанат Шанат Чижг Жодно макштон полосатилю надо. Талпарт Люда شتاي намангейма Рязанов Севажага Севалад о йод юмак штой ما تنجي شاغر يود فجندي يرشتونا تليوناد كوم يفير ما يزدريتا رخشات فرشتا تودي خشناد ميدا يودوني وراخاشتوي تليوناد ما فخطوي ادم كوم ما باسيناد يشكوتوي телевизор кашетам كوم ما يفرشتا تلافرتوي Я рашта джимау бундур шварта хамравдыш пятница жага. Аллык ридер майрам Маймиладам тынг калмакашты. أما هير من أردا بوندر ما كوزرتا جغ فتساق كجاختا يفتم يفجندوت كوم يفير درنا ما زويدو كشتاي كوم يفير На лавга вот ком эфир фуцаг на фажандиш ком эфир телюна дараш курсы до дермауди ком эфир. Фала ويتخاي فرشنوما Тарважык жандар кутта гуди умбира
Сдар аппаратура. Судардиша кашта даймагмана ватсаган. Штема вижандар каума акушта университетадар ахурганага шайрага ахурганага юда шажбарс. Что и фашта легима декахат ну юкордашта ралрат куштам. О мой фашта тафим был штамот парламента. Алегима умта воды баевтон информацион аналитикон хаяда шарловага. Палама магашка сама Олег оттыршы патай фулдар телеунна дуаршта. Уй я хазару диш. Тынг варшта телеунад Олег ма тынг анува дуди. Я куштылдар. Вада курайшам хушар ирштона сахабарта сади. Вад фацаг Олег юрдам асадиш. Яхи нико бамбахшта кадма куд журналист автайну дифадат ма масава фашаунай аража. Фалайвасади оттарна фажива юкота ма юрдыгаю. Фацаг хабар. Намангай. Юрдыгаю хабарта кушин кота. Мане ауз дукка гамажа саута уди ахима. Ирштона умдар оттар хафта. Умдар яхи варшнику алашта. Удама кутфе куштам автом жок. Авто нажаут махтам ербастан кушима. Самидаг мавди вождан хаш эр мапудеш бадарту макандж на фалабирадам. А бон эрвас хашак чивы. Кубакшай вот мана сама и фирма бршка бакенс. Усак айнах нахаш мана сама сайшти фашти шулга кана. Алеган я алын хаш таруди вождан мамана в шармакота ал самай дарсма юмана телеунадма курасади. Вот тариусма уса в шармзаштаю хабарта сартама. Уйма тама удиш мана қалзаг. Зоя чижона рқуды канзна савардар қалзаг сау ви пайдафта. Саржон туди о қалзак. Мазда не сразу на Виталий, да не сфе куштай, что қалзак саут хайкадный яг. Пацаган шонтая фарштам. Шонтая фарштат фало нюхат мажаны алын хаштар алы кутаг мадарю арф кашти. Арф. Ёх саур кудукоттон уржмагима башту уржмагима кнаута Руслан Битарт каднам кашын тынг башту деш хушари что мадариумас деш на телеунат румюма араштой ама мана информацион блокада жага юма иша что таболта Ирина Машема автомай ама юрашта уржмаг Гукат Ирина Гукат Ирина моргат харафрт кудефир коттон ама уржмаг улов туахта машидишма Олег ма кабинет манама бахат автомай дуары райта зурын Олег манахер шыттан махер нажон кутканон мана шыттан хазарфа что кутар бажылтан картма автоз жан чемоданар вартон баваттан мегдауш коттон разыртонзы фашта хартма шыттан мамын жагын хашта читачидар амардишма да урдамдар савун кау батаумдар разурын кау сил салдар жан ранмат автомай Олег автобата кашын садай каши что-то на авто уржма. Может, проблема в тебе. Юных ашей. Уршага арахтарю зарта. Мамавина мангежан каума парламенты дар. Кад дар адамза дар орду диваттарум штарфадну вахта адама жардаты. Ма куахисан ялик вот двишазам бон двишаз бонама ваттария кабинет я куштатун кабинет хкядуди. Яхам арган коттой. Минут кудуади, Германа кудразар там автомай уда журналистер, уда парламент, уда мавгадарта, эффектем завгадар мавшта. Удон утапат хабарта ю адайма куд антышт. Сафема хурдячину, шамахма рохканут, я хадак дашнуди, пурти кажаной фаламана стадион Спартак, я так казагю куди, дуамин, вади урдагей дарю котта, эфир урдагей. Ама кутфажанс дашнадардам чипамова. Чи варж успаттаг. Мехадак футбол тынгваршта. Умамагашка яллын хашта рудия баната. А умагашка бирата дар кудакан сурдгай кот. Манан невдиш он свердерми. Кад говорит фенуте уходак. Магашка асы кадрта иштышта. Ага и Марина шокыртама козашта. Индира. Че патара бира вар, что это? Моя нардарна рохкан стынгарах. Хазарма даршан зурын саугадар бакан. Да хош сарыш ясардым бал Рима има. Рима има. Арах зургадарам канын арах штаям квайын сот ма бабырык каной.
يسرتر ما بابر كانوا يشتي خزار مدر ما باسوي آخم خبر نوي تنگو نيا روح كان سبندر كيش قومل كوتا كولا ودتا كي كمنو دي جون دامونك Виталий жидабу мафта сыртай жагома. Афшар макот там, на жагам камера ираждерна. Нартака табантун андер хожан жага не сыртай камерам. Ама уйда умагашка са амон. Гацал темая ума хишгана канам фала гол зура муттар. Амод уйтаса амон. Уттар афшар хожа ума. Мана куй афта гацал мана бантун уандон дарма афта май камера ираж. Алло уй хождару авимана уттар саш уй кучугмана прям животи, какая нехтара в цыган куай. Нартака сад гацеландар хужанну. تنگیش که کبا فنده و در علی خجان نراوی زنی. ویدیر مشتر علی گلفیدتا. مایو مای برکوت اینتای. فلابون بون که جنه کو قاما دیماغ نفشن دروا. تیلیونات ما چیراس یو قاما زورا نمانگی. فلما جردما سناسو تاخت فزورنس. میم چی خوش ویم بارگ در نفکر. Муман мана менталитетен дар хужон. Штайма Зоя, афта дар удиш мана юршага удар текста фашын кудиш. Ирон текстами уркаш тумаю шбал вртко таума политика иных мазышты шахшанады нахма алс дар хожу май вот эфир маравахта. Фала юршак текстан кудиш фашын от алкама дар яхи стилистика жам викудна. Отзыв армаштар дуба кудяды. Кудят дарна, а нахашта чижон фаиф тайт мы кудят я бнат шпат, а бон так утканс нога я рафыш, сама я каурафышын, ома сызыдомы шуйднам нем барынканс, алигма тауди яхи школа. Йо изарта я дашнят ха, йо ямата. Я дашнят, вимида гуди. Зоя, жагам жаги койден алегат хай фонс кудяда жаг, сыштос фонс кудяда. Жагам каудан фашин текст. Хашлавар турат там ком эфирина. Зоя салма кудыкан шадма я бира текста махсала хуркот там иляйлдар, таймура жылдар даул, кайжагны кау шмахна нахурган читауды штут университет айдартар. Ама юхат Зоя фашта армаг ахжарты Ахшар бегал, ама за ртакудяда хорж бакуды коттон. Ома дамла куама нышаза балаш, уй нышахташа да балаш сахараду шкотта. Куама шаража хазару ишкотта телеунадам бандурши варта, киноин бандурши варта. Ода фырт шкомыл канама сал журналисты шкомыл котта. Ома да жунышы шарыну сынахашта, ома гашка жағын сма сал нахаша ишбарак каниш Олега Мидуне. Удиш халар жырда даймака, удиш тынк жон джын ама құды джын, удиш бындурон цаштай чика, шты алы құттак мадыр алы, шты я кушталы тема мадыр алы, равдыш мадыр. Удиш тынк жырд халар адаймака. Ирма Зоя кудыканы жоныш ишко афта удиш ама махыр баз что Олег намайш командировкой маотындар Олег фыцагу диш кушты Олег фаштага юаз диш куштай юхат я шофрана афта жагыт балсы удышты марагмашы дышты мадам сайра шом да мамил раджим арбас аша хатыма дубу минут лимюс диш шофер мему кашева цаганю дуборта шахат мадам 8:40 приедешь у Маша с минуту на концерт диш у Мауисал зура раштагандар архкотта тенка водокут. Виталий Мирдов таку бафарша модеди таку жагзана салдардай. О Зоя жахта фаламамш бафтазан фацаждар я дашна зинад. Я дашнияд тынг баржон вардуди. Ама Йосиф Шарм, я ми дуне сов шармуди уманза амбалной халар жарда. Каштар варжон. Ама хиштартан та архгенаг лакатгенаг. Йодун что? Иржагам махашын кулдайт. Ну афта нахашын. Вот сама саваржон басамы тайт рыгаттан Виталий. Рыгаттан басамы тайт намангей халар зинад. Сайтхейма халар кой вот сын куштемидаг дар филдар бантастаниш. Ежмахи кудыканым мою кафарштон на редактор
Костя редактор нам ноди. Томаева Наташа, Наташ Алла Токаты. бахатырым кенер такер куликанзан. Алы водю ервода амона Азат, чуди. Азат. Газат аза. О да. Вот аза ю намангей. Вот и Володя дудет, Володя ишты кафарштайш. Вот ты намангей басам тает. Мама лаудайт ман калмакаштайт кудей жазна уснахашага. Ну, тензабах корд. Man doe van de maar abonnement daar hier gisteren tam sudi se warjon zinat. Каразины майн зинат. О карази йой шмахтер ваш Виталик, бажа. мына Володя рмышытта дудята, ама уманта жнон, штам апрелы, я гурамбону дишмен. Вавры шпайда кангерар факанам кагаган такарынчин доны иш волоттарай. Намангей. Куды канам, варжам, жонам, Володя каднам пушват. Она не сартом саубира Это моя запахай салон паяк гурам. Ода куди укой канай од гаган абон отар автожактам Олега мышам куд усмауды гаш усма нам манарта как чижон телевизора и каша авто мышам тхаймай на жон на карды на лишуй. Шмахан бужник каяр кудукотат алежабун. Ама Олег мы схож зинат таудил дон. Мана амчи куша се целио надо удондр за хайжем кудой. Божник. Что божник? Ажар. Ждарю бафтау зама адима аквакуша бираш мидаг и что барно баната. Флакуналве и вот кагуна фирохканс. Фалажардяге кушай адам аржон квай. Штейда адам дар дуаржам ква вот наманге фарн бажай. Ма фарне ам бажади. Я се куштуата ма он Шмахан сардаудан канад. Божник. Адаму фарный дам женар дарнисы сейчас сарда. Благодар. Божник. Божник и не мрбаз да что туит хео да зуран в цыган ма бира иш фала. Он равда что таруяш. Траштагнам он. Божник го не ухатма. Арфагон дут. Божник. Ама нарта. Реклама лада. На варжон реклама. Да. Что дает вам силу? Мой день буквально расписан по часам, но мой источник энергии всегда со мной рядом. Музыка для меня как глоток воды. Топау. Чистота горных вершин. Специализированный магазин «Двери» на Калинина 81. Огромный выбор межкомнатных и входных дверей производства Белоруссии и России. Улица Калинина 81. Телефон 91 66 24. Современная хирургия катаракты. Офтальма – только то, что нужно для отличного зрения. Телефон во Владикавказе 33 33 22. Мебель вашего стиля в декор-центре. Мягкая мебель, столовые группы, люстры, посуда, декор и многое другое. Возможно, рассрочка и кредит. Бесплатная доставка до вашего подъезда. Улица Астана Кисаева, 33А. Центр ортопедии и неврологии «Орикс». Избавление от боли в суставах и позвоночнике за 8-10 сеансов. Лечение остеохондроза, межпозвоночной грыжи, артрозов и артритов без операций. «Орикс». Станиславского 1. Угол Стхапсаева. Телефон 53 88 88. Сдается коммерческое помещение под офис площадью 215 квадратных метров по адресу проспект Коста, 15. Двухэтажное помещение функциональной планировки с ремонтом, отдельным входом и парковкой. Обращаться по телефону 8 918 827 89 19. Фарештам апреле фабараканын срагон зауматта қаққанын бун. Ишін үнсонын баран юмаягном антиквариат жоғы. Усы қықдма бақа шаниш фанзаяжы фылдарка улсау ахым каната тыңгыштам ха чимбалы ахым зауматта. Бирі ташықы шылнымайынс усы қажната бақаққанын.
Айды жмахадагдыр бира варжын рагон зауматта. Арақша койраканам на телекомпания эфирдер мажардаматын сау хисан бинонташ фадалты рагон зауматта. Ко арақчынай қақаныз умакашын. Одалада, да кушаны что с радиола уисел нырхаштай? Радио горожау фала мана эфир куауаттын мана наушник такой хонс наркон тахам табала варканзнан чижоны мафанзаяжев что удондар рагун зауматтал намадар саузышты. Одан что жагзнануй, ама манан мадафадай бажа, да что жагам тебаишан ах фан мажарон кушан инструмента. Жонга да что? Ода махандар наважаг айжар яраштаглар басыт буронай, дишагуна буронай асафон, ама хумата гайдар намнер баз дишар бахаш тафдал тыкон зауматта, пацаган мыслшада ажай фулдар каусау ахам зауматта, штана зефира наважаг гутвата зефират, дежар хор зефират. Хор зефират улсавод. Разурман да хоржихай айражма да мудыштам эфир басат такот там ярашта джузануйдар эфир. Kad sabonu ifashta jagzishtam fala na fala utan amajan kad abuna khambun antikvarta chiqaqana antikvariatta chiqaqana khambun wad jan zifirat mafazuram amanam vatsagan aftit ku khaytani shawzanish mana farada dishtam daytu salajsau ya sezamut tuatam chinzi kirsittan yot kirbasittan odottar khoha khazaru Ама кашынымы рухшагонд нахиштырты, ма мевшинчирита кан, мадама карзын райш, ма кебейша ма кбавнал туну дожжау, мемзурын, мама жгнай жанахым ужжау самену, мадымен автобакотта уйдаму махисауан, яфыдыконд. Кебейшандыр, айдар ужемені кадбайық сидеу ма кашуд. Девшинан яхисау фыдыконд. Мевшинан яхисау. من تام خيسا ونيفد اما يادون شكوتا يخدق يخيك اوخي عاسيتو تا شات اتساردش تود اما ورتايتو ياس زامت اللي تو ورتايامي ميك فيتون مخودا قرصاخ سامد ممزور سولدام مخودش يرجن يسالم فوت كوتا يشود مجن كد مدامي وتاغدا قرني شتي منو دافت جغراج جامن مدام منود دارتوي قالي في خلفته مدام جوس قالي في خلفته لاسي تو يساش برتون ويدام دن كرازوريت وتامشتر ديشاغو شتي مامم سدرت شختوي вжала جنگزيو نورتوي بيسا يو جنگرايشتوي ميويتمرا دافتوي ميويتم гама аят котоي саме شرطه Шартаряфта котою, артна котою мотер от срахтита дерсам автана маудиш. Мамам бажад што ядон туат номей. Нахиштер номей. Што мамам хазара иш жарун зауматта дерфалудон автара хашын мабун набаси ашдыл дер зауматта удыштыма. Думата ну вайз што хазар мадайштам хважа ксауажаго. Мамнери адон што тын жынар тамну менште ам Магдалиса каштарта сырынс на хазарай бира бинонта удыштам ахшажла пуймац парчыжы кадамбак в тону дон мерудон андариша баллата удона ниша баллата шбаллата дарна макрбатам бывайн содай уазым мажуной ядон что фыды кухайконт мана ядон мамаем дишаш хейна вивнал габакан Растаджи яконду ما يفتقن وتي تولكش خسائر تكود يا خموش اما سيفتقن يفتسدار نوازمن كشترت سونو يشتي بيرتر تكادون جونغدرنا كنز يرمم يشخت باينيتا اما شبلتي روناتن شدك زونس مكرباسونس مكباخون سوردم ود ممنايتاسو مسميو شاكشبلت ما يروناو زورنس تنزبخ شبلت مغدك فكتر وين يروناو ممكن زورنس مسني ود فين بارنكن اجشرد من الفلدختو يراغون جرون سقد يكون داجشر مدام هاول برني ما جغنوي برنوي زون جغن راق فوانس مدام راقتاسو من جن كيانا مكسون صوت سنسي افتر هاديشن مش بلتن در ويتن غششكون
ودماغ антиквариат شغ فنزاياج فلدر كوسا ويخون فلاي من نراجسق антиквариат كويشنا وراغو نسق دراغون زاومتونا ير كشترت كويش كوتانا ما دا كشترتن بتسجان شامون فلدر راجن دي شويت خي اما د باقا قطع دراج متا دا خيشترت من راغون فدلت كون زاومتنا فلمنا نواسخ شغ البورت اليسا نغورت ونكت افارشتا كشتر فلدر كشتر فشيفا د خيشترت داري شيخشن وما سافر زاوما وفنديت فدلت كون زاومت دين بتجنا رقدر سافر ودايت اما سمن اخم زوب اخم فارشترات تا غورت سرجتم نواسخ شغ زوا برايشتا ودوما بايقوش درسم بايقوش Comment? Marrant, postant. Rajaga منتك جنجغن وفلجاga ممزيشتر باخاو جود أصل درباسين كوتاين. فدلت كون زاوما. نو بدون بيرشت. مزه فدلت كون زاوما خير. Честно слово не жон. والله دارش. سما. نو ما ماقاش كخور جواي تفتا. وجدان زبخ سكزاوما كوا وتوس زاوما يور. اندر تك من هفته قومش تيولدر هفته قومش تيولدر وده تيتا مجرد من السلام فيد تادمل غراو كان نيغراو ناسو أوصلدر سفندر كواوتر أرغني Там Ахшаргард, Хама. Вандерзу ниси بدون زاوما. Жарунд, Хамата, Жарунд. Ахшаргард, Штайма Суди. Салахуж. Самагашка? Саун смажаш дава. Забахште, решут. Мамагашка асыл даража да нтхам фадалта кон зама дажнаргашта волдай жанардаршта дама. Мана ирун хадуну офта кужурамват. Мазардама тенкшавун черен дармежи хажармунжис ма нафидат лжомата мазардама тенкшавунш. София Куштам نقولت سرجت فلدرس زامت تكوي كنسنا من زامت تكوي دركوت فلاز چیدر یوچ جاختا سلخ جاغما ارمشتن رقدي كوتون دوم در اخم زاوماي شابونه نيش خشتاي فلي رشتا فلي لادش بركوت правда жамана на мангравди сышта муйдын касавдиш словар سلا شربت منو السجمنا سلا اندا خيكوند يروس شربت من قتلنا سوزني 82-я же туатам кабак в тун. И отдала реса беловунта машхакташта. Удашта ама кырбаса диотам чынза самай баба ракканонжак. Ама меню шербаттан бала варкотта. Штай ма оди умана копета гримна оди. Мемр каштан мейр хоха каде магудон ескотта. Йодон бирабинун таштал кам вдалдиш. Мейрайшон мейми вахшатылар бакотто мей сурала уттан мамамын жанер жаргадар какыншма худагай мардыштан. Мамынёй балы варкоттасылы шарбаттан. Ер абону вонг. Ишчимен мен афта кыжагидмен адын миллион таттын мамынёй ратна. Оттарын жагинда баркадыл фылдарыфтадна фылымын шарбаттан жынардару. Мешкадам красу мен афта шардгон мейми вахшатыл кырбаканна. Odam bira tafakashin soma aydam saksılda yakondu şahga andakhay. Mamın tıngın argıla var tıng mana salımı sarun meydarzını fışta madali çiva. Udonda revazın makakını yadon işte yuldar jarun zavmatta. Mana yası arın kafın çiğune. Uy bira dişekte bayıfta. Yası arın kafın şatatı mevşinin yevşin. Ермевщинен евщиной рсадиша сарын хафан, тебе ишендер, мамата ермевщинер бахаудышты, масамыне автодарын, мамын фажығын сома. Удонса пайда көтөй фыласады пайдан алқаныш, қаққаныш саны? Зы пайда канин фылымын шалавар жынардару. Уйтхайма, йодонышты нахиштырты жынуавыр сардышты, жынбынатты сардышты, мавазым накаштыртанай амонзынан, зурзынан сынай, ядонышты мана уафыды, йордагай расауга, йордагай шахи конд, ма хисауын ефыды кондышты ядон. Иш мамам фыдиш,
إيش ماما نرتكب ديشتي كان سول بتيتا فلود فشينك تيتا نكوتوي يا خم تيتا ماما مش باجا ديش ماما ميفشيني سقطتك والخوش كوتوي يوسيد بد كاو بد خجن يودر باقاقتون زبخين نخشاتون آرندر ماما زباجا دي من راجع آرنجنا كوتوي كزن يودر ماما زباجا دي باجا ديش ماما صدرته راشتغ قلادة خوردرينا وقد كان كساجة مخدق دوما واجق واتوي فلا أو كاشات أشلم بيقدر ماودي ما خي مود فلا زبيرة صدرت فيتو ما زفودر ألاني رايشو مخوتا زفيرات ما كوتاينا ما تنقسم دي شاك بناتو دشتمود أما سباق قد كوتون ودون يجم من يو تشل تك كادر تفينم فلا أس كادر تأجنا شيشتون فلسا شيشتانيم كوشق خورجي جونم سافر راف دشتودي فلا تشينا فيتا ودون ما يخ فين كنم هابو ميد رايح شتوي خورجو ما رايشو ما يشتات دولك علوشتش كوتاي دخلات كوتاي اشكات مرباوات دفوش لاسين تكوتاي وياخدك سيارهو هو خمن يافتا سرم قومنا هذا ما أجزكاليوني يافتا ما يتبين منا ناوي خورج وخورج يافتا سرم زكاليات كنا منخي وس أرمجمكو كاشتش تموت زرتايجر جو مادام كويتا دام شارخشتنا وخرمة شجر ده كارش زيزانا غوركنا بعد ارتكدري يركجغون وز تشيدرت شكوتوي بنات مش ريغنا كنس فلا كنس نيوغا ما نرسلو جي فسال خشتمنا فلا فتساق بتي وجاختم كولدر زر فوتبول جرس دي جاكنا ميورا كاشتشتم مزير ما خرجي خشتك در تشينا يودون شانيوني ريغنا كان شانيوني نين ساينس كويتا شتودون Ну, чи дерсехи санум дары. Ой, вовацаган, андар фаршта, фала, каттам шахтаиш, уад мама махам фаршта дариш, фаштадар дамиш? Ома шасармаш кумбилай ишты фаражиш? Шахтамам нали, удишмам яд шахта, тинтыч и шахта, удыштамын фашка, ама юрбатан мамамана, елтапия жамана куди, удман пирануди. أما يا خم نوي بيرن تام ممنوع ما قلي تدار بيرن شخاشتا وغي كمي بيرن ساخم ما يكريما دوا بوخوف كيشكوتو ما سيورباوي كوتو تينتشيا فالما مرتكا وجي شغدرنالي فشتر ممنالي يرما ميشر مشترقوك مرود وماهر خوخو سرقادي ماك فالوي وارجا كوا ود يبون سرنن فادت تأراجنو يريك جغون يودون من المود الخاصة قشتراي شو ما يشتات ميجون تشيدر ما من قلم كشن ما قدر كم درن قلم كشن يرزق الراس وباسو كان باش تجمع يودوني ما يرخفشن ما من يوم من نبيري ياربي دارنا يمكن قر كان نوتروجي واش كشي سو ما نبويس ما شي سو بورونون كتيافته بيري يارماوي درو أما هير ارتكسال شاخاتو فارشتم ردقنا فلادنا فجيفا كوتاي شارتاي ترانسبورت كاي خونس خطولغا أما نمشت تاردم نرافدشت مكوم ما يفيرمو يدرشت بيري يارغو وارجون عدم مقوام عدي ماك سون الشوا عدي ما جدام رمشتر زخن خاشقو مسشت انغاش بلن يتقلزق زينادي مادي ماك مسشت انغاش يقلزق كراكشاينا ودو جادي ماك اندريريو غون كنا مومير كنا شون جون مخشبي تشاسل در شوي زين نفجي بكن سقدر وقورة سرج تدر ما أفتم أنا كم فزورة وي أرداو كنا كانوا فلنا فبيرة أنا نربع كومنس سيدقاش در ما فلدي وتر ماما فند رواية ماما ميوبون
أنا ما نقدر روايز اشتموا يتخيم من رتبون جاخت خزار ما دميش نوج در سافر در ديشا جزاو متى أما ساقام أنا خدك فينام فندري در ساقد شو در جونن نا أفتنا فندر خبر مرة كوي بنتون شو شك زينادو وش شك زينادو أفتر قاجن فندريك تستخدم أفتر زخيتا تدام من يخاط كده فرش تدام فندري نساقدش التلفزيون مجان ناس زخي ساقدن فلا مجان دكتور قوم زفيرة فندر جنار فندرو لبار قوتا سارت كنت سوير من إجرجون وتسجن ما يوخشج عبدو آدم نالوي أبي وتر من راجدر كده ديش راس وتقاش شارج وتافت تماوي أنا ير راسون سير فقار مش تم راسون نقونا يخرج كرزيل تنخسم يوسخ خورس زينادنا مش نقونا ما كرزيل تنخسم اشتي من باق دي جامع ندر وتردوار خويني كما قودا سوريا افتالو زشت ممنك الدما دجن جدا يفتا ير من فجغن سقورت مراليسنا باور ندونا من نبورونا يودور دراتشنو مادام در منشت تنقاتشن مجرد يفتك جغا من الششتون مما وارجون قوبشت ساعتشن هذا من سر يودون الششتون ما سوون أفتا ما يدن قورت إيش كم باجاي إيش من فلا من قو بورو من أتشندر ومادام من أتشندر ارتكا در فشتا ما بورو ما سوسنا ارتكا ما تشجع لاشتا ما فشتا مدريو يلا السنيش الفيتي بيرتو تا قورت ماليزنس خوش در ساردا قورجو من أردا بون كتفيتاي تيجي دون يدك وقتاخ دستشكو ماخش مزولك ملا دوي دركنا مزدرو بيدر شتايم فوش تريشو دوما درجيلن قورايشو ما يسمفشتن قورايشو ما يسافون رايداي دابون شردقون فون شاخاتو جي ما قوق دغدوية نرتاي راوازن نخشجل ما فون زميوت كافشيات كناي وديوش يتربو عشان بايداي رود وديماتر عشان بايداي موجيك بازورن كيرا فسوندم رواد مك بازورن مالفينا عمدن وعداي تنقدر نخواش مجرن تخشك ما كانت كده دمات مراوات سنن يا خم رشوت الكون در يا خم نمتشبر مدام صوت خيكا مش شارش جان مزخليو يا باتي ودلزات يوسنون قوفرن نردم كشام سقدر زفيرة أما داونن كد من سق قلزق سارد وارجا قادي ماجي ما هي يوتن تهفت شابون نوينا وما كم درش نفشتراشت تسافر درجنزين التشرت در هير أفتش غني مدنا خش تسافر درجنزين التشرت فلماني وترارجوم ك عادي ماج كد دارن قوي خي سافر نخشتي شار قو سمي دار تري سارد كنا مي فنداس سرنول دايدر من كارجن آدم كوي كنا آدم وارجا يرونا يشك جاهون لقراي قردي سرما ساردو جاو ممكن ساردو جاو من راجدر وديشنا أخسادا مودي فلس بالخة تايشويونا ودي ارتكت هذا مودي أخسادر فجن دي سبالخنا يدرسيه فلا ير أفتدني كجاهون من قبر نفدلت يوسك قبر مسخ ما دورن شيشت أوليني كرايشتوي لجي ساشتنغاش سقاو قلزق زيناس سقاو ماشتم كوا دخل فينا وتري ما رافدي شتمو سخود غير راسو مدون جن كوا ودوجي ما سينزين هذا يدون دردجر باروخ شوزني ما كرازيو قامة يافتمي خسم كمن درجنو ما يقامة إنا ديماك يسور بسور لوا أما ينصدر نفشتها أفرا ما يدر كرازيو لافتك خسمنا ودنا صار ترخش دروزنيش أندر كمن درجن دروما يسور تاخش تشتم ويدر راشتنو هذا ما كان يودي صار قلزق دركنا هسه أمون دجونن زينة تفتزجن مخرال كان شتم سوسيالون خجك تراور زشتم سمي دنسق دايشوي آدم مختان جغام مشتربوجنك كاين مشاكل كوتاي وسرمبون بيروت شماخت خيجافت خوخ شتراخ مراخي زنان اشتربوجنك خجناتي نمش شتودون قاقن أما داك اشترتس جردراي جاي أنا نيجي شك فلتر ما كدتوي دوتا خمامون توات التيماس جينا تندر بديشن ساودن بيرا آشتا أنا نيجي نيت بتندر بوجنك دم ودلادة نينا تيما درنا من قلمة كشو متابعن قلمة كشو من تلفزيون ما كشتم يا راشتغل تافين بلزشتم ودلادة
Можно жагона еш. Хожишек шоун да никфандат. Ерден ирашт кужагону махитинг дешта неш хонзанан фаламын. Ма телефон макрукашай уцакамте филдернисиш. Моден стай. Арзанфта Адам шуратта ама автодартер фалалада мамафта каша ама самада хадагдер тунгваржиш видеотейшн. О, варжан армаштар дардай авто ючишил махисан иштата агайшисн фала дашнык авишаген ясура лавгадар нешканзнан. Ода да кулша хабатладым. Саман уйдержагзнан нешвалыштадон корт бамбл юдишаджа чешгыл. Уй тынгбира варжа якау. Кад нарадино дуамин нуда шамажей фаштама иша ярайгуран каукамта. Умевалдай айда ма кана пирографии куштар ама бажонга канам ема на телевизор макашчатыдар абон намар басы диш ора урштоны сарак гатеты Ирина. Дежар хоржерина. Дежар хоржерина. Кенемр бас. Камиша акам ишан аппаратима. Ода тун хоржуай Ирина нартак кадамахан фатсадждар кужагишуи ама да хушта ишеш волдайдер райдет тайвацган да фацак ахсафтама мафта кышма райдет тоймана да каук амта крайдет таишнудна. Муда сама бафанда ди авто виппайды хойда шарсама фажунд. Виппайды наудиш, камтейшн рагайдер варштон фаламам камишан наудиш. Ма фацак камишан ракта мембал, фалам фацак раштаг манфшна хаштон. Авто юдуа май барслаудиш хазар. Мадуло цалаш садиш. Хуматадиш да 19 год. Фала уйфашта ковидера штажита кубайды той. Вот город мадарав тарахналстан, мою хазар кошт не судиш, дил райштон камишан, мою тамарахштан. Мафта кау юрдам фастан, иннердам фастан, маю мафта камта иштон. Дахир хавштай субрун хашей. Мам мафта бира камта кубамбард. Жагон пацаган за ишкут шпайда канендарам было. Ма бацаган ишкамандар хшжгон вайд фенен. Жагам раждар на хаучи сардиш ма рагайналы дишен дар город сарамен наяхам амалшканан марбасон. Мажан вацаган удонан дар вайд хшжгон аркашен хаусарт кутсауер. Ма автомей. Ома айдар дабон махс земфират тиман хашку там рагон зауматылна. Но там асаштатал авадиш расов зашта ашта ама Ириней фарсы адам кшахифен зашта рыгаттай канатармас зашта шафыдалты ома рашта живушым баурум макава Ирина вацаганек амиштай. Хир камту койканам фалхоржай да режиссер тан салма зурум адманан савдишой. Ама нейдер вацагану джогзна така камту курайда евдишну. Автобакашке вот саманов ганак шкоттаныфта ама шыжмалунку. Ахур нику коттайна ас дахадакша ахуртафтами. Ама яко дубам барышер иркаман куамам манай пространство кайхонус фулдару мауак аттар мауа датта кудуныш. Мага кудай жагон кудай юнен автосейшн ма редактор куман нафасау кама дай фихалан куман нафасау дай инетан. Шти барагвай ирбараш друг фейшинг ам жагамуд барагвай хир рашти ишшнейш жиланура. Ой мы намазабак анташта. Ама адам жардамасау шахожиштасын кой шаражшвад. Ражаге алкай жардаманафасау ваяфта дармамам нафашинс асакам фихал и пожалуйста мангам маиш фала автодар ваима чи пожалуйста махкам дар машиш махкам дар швар да социалон хажа. Ну социалу хужекта. Ма уядал ма ашкут бамбар что на автоме кукаштан да фаршма отцы уди шахам куттаг ма фулдар варжиш штей фиштайда хадагдар варжиш хиштар карадам ишинна самадыргашка шашуратта вдиша манердарунам шашуратта шахушта ама сама дам фажанда хаморжон зинят свдиш шудон фарсы. Вацаган мабун уже бентонавтанал алы карадам дарваржин ишин шасард вдишин фала фулдар фаишин швалаттама хиштар карадам уманама удон ансондарейкашинс камтам инета акудаканс вацаган камук наравайон жога мамафтама ищи куфена мауит хайфа фашинс аскамш ехал когда ман маиш хиштар ма швалатта Удон катарита расухдыштына. Мамагашка никуфавайнса в жаркамта
алкаттар вейс расшут, ма митхайса пулдар вейшин, маса пулдарам балфин. Мына пирография мата кудрахшта, осы ждар каттар гыцылай архайтон, фала авто гыцылай бажады, что могу что-то. Да он та раженс. Уйдар авто и артаж раж маудиш, ма кудадиш важита номер баз дышты, шемач или тарбахаштой. ما جريت تعودشت طبعا خدن تنبل برد مثلا وسخ دلوديش نفغوند من пирографии методы нефгонд. Ребята тавацоган нажон со выжигание по дереву рыба бону жон авто. Мама хисан ходоко тон жон вацоган манандар равайд ахам нефтаканан. Мабал хатон махисан аппарат. Ма удейр мама. Да дошли от магашката с кушканыш. Камта фейшн Уйо ахурадой. ما إكفاك فدان فلا نيكوشتون. يرفيتاي شوالون فايسيش إكفاك وتسجني فنقدرنا كوتا فلا يعني يارج تافتا بافن ديش وتكاي مكاتشن. ما خدا غير. شو نمر ردي ده خدا غير عجز. فلا ترسار يا فنداقل كان منا دون زونان يا فنداق كنا شايف أنا داي ما جاكش ما تندر بتسجنافتا. ما أبون رايقون تسكشت كان شومي. Ама адай магдашне адрайшы самай ясарц аража самай амалтакана адунайш амалташканан. Апта шабыргайз амалтакан камтайдер мамайдер камта усы сасалон хашкушкоттон адман уйфашта удиш ну эрмам фафашинс бирата мана годик шиш ажуковд е чинзах шаб. Ума савардар қалзак мазал май самай бажая. Фазурас мам код фотограф ма поишен кам томдар. ولا مامي ولداي ماما قشكا كتار ديني جون فلا واتسجن كوكشاير ساتالو خشتم ود ادي ما جميتوني كتر ترى ادي ماك بانك ار نا يرمنا يا كاما يا خجيشتي وتريسا مقدر قشكا في بانك ار اما هير هفته كجغم دقو بيروارج شو دراشتو زنن اما هيرينتا سما خيسن كان جغم دقو هو مندر زابراتنا يرجمنا مقام خيفجغن ما بونورات من زاب خيسن واتسجن بيرا سمايدر تكنا ما ماغشكا الله دي ماغندر يا رايغرانجخ يا رايغران خويه إن تيوار جوندر آتشندر فلا سماي ما خجدر بامبارات جغزنا نافتا ير وساش تورا وين كانوا تاخمنف جغم خزاري راخشتا يو فان زي متر يو وارشاستا رلوتا مكاشش ير دراجة يش قد دفشتا دريش قد دقاليو فارش إن قوتا خارمان شنزقو كم درس ديگرا درجنا لاخيش فارشيتا كاري كاروم مخختا بنيتا ورشتون دون خل كان يرماو ما يخش در خامس الفيت كل رزق سايف أجدما هيرجال مقاوتن ارتقى إيدينا مك بايقوش متها بايقوش تشتم جامان كل شربت تخي أيدا كدر شو درازو زنوما ستشتم أيدا رازو يرش باسو جاما أفتا إيسمن زراويزن زوابتن دتن فلا أفتا كواقد كناود ممجش كتامنا مقاوينة يوم يخيسن كن ما فتاج دري ولد فكويرا كنن السقدر بنتون در خجن ولد كرزنا يسوس ولد بتسجد يا ولد فكوي فكن اشتيز آدم در سماس در اندر خجن اشتو وياو اشتي ويادل در ما شيراك در ويو ما دور جنب برجوند ويدر كي جغني قونا شرما اشتي ما ومي ولداي نا رشوغت أرز ويدر هافت اشتي سرغجون قلزق شاتسات وكوين عالكنز اشتو سخونديش كيف فجمن شاتسات دايوك أخل دام كالوش سمين إنول تدام زابر مدام يتخيم أبون أفتح جاختو تلفزيون كنا وارزن كنا وقام جامان قولا قرقود كوتة لا دمود قوت خيت أسجق زشتم ما قوت خي ما قو كرزن ما نيرازور ده كرزن تصورن كارنتي كرزن وش بتير الشوخ در قو أفتح راخي جماونش رختا شربت بناي كامبيليف كيدون كمدر دارتر ستيركل فيدرالون فندق در كرزن الصوص أجرشت فلوتر ما مجش كنام بلتامنا يريني أيو كدر زرتاف تما يوسرشوا يرينو مش قومليش در كرزن كفزار دين بيرا ود فلدر رازرتين ودا جغما قوي در أما
ده كانش بيراغرافي كامتيشن شتيما كجون افتميما سافدر كش كنشري كد نردينود ده социал обжект радин Мага самой жалшина жон кад социалом проект такой маканш. Мама гашка удунима баштудна. Савардер социалом проект архайш мама гашка. Ма ир балдиш фенен ма социалон хажа фенен фарон на хаубайгом код там футбольная площадка. Ма удишься турнир хаутахшан мах команда рамблта. Мем да саварам бахаштай уз турнир ма. Жен фаштон проект. Моя формастан хондиш Каспий. Ама Рамблтон 150 тысяч. Жагмада хоржахай эрданико фандадиш самай денуа ахур завтака стефанд шахур канан объектив марашт кашан ама хожишт шканан. Така да лада иште проект подуканза. Югар угулнама кадыкотон эрза махадагдар алснама жонын. Фала шабыргай ахур канан ма кайжон. Ама каштар тедам ничи басу мадна фажаг шахур мама кагн. Каш фулдар махикар адамар басанс ама басамо мамын савар камишам балханон автодар. Овгатамам автокаш сманыр така модай раз диш камиша говын. Бирете фулварн шахио. Бирете вацаган. Был автожан вацаган. Чи? Был автожан вацаган бирете шахи фулварнс. Камишан. ودما ماخما يشقوشن غنيناغنا لادما وتخيدر جغن قو غتلتيما ياخيجم جنون جخك اوريو يوسرجتا فيتوي اخشت خوردالن غورشيك تقغاغن وسفينجخ فينجي تخشن نودشتومن اما اون تب планетел анзавд нугулайнаг ардак орил Арзон фажын машкуй раштаг магашкарайды та нуда шахата ама артын фарашт минутал Ахаштай хур май фашта амбахшт ижер фарашахата ама вташ минутал. Хуйдар машкуй раштаг магашка с пар минута ама дуун аш секунда та хур вовгадар на жند. Хурдалын грайдет та шабыр фурд аштов фаштадар а он этап жахакорил яфанда гакота сагат шкашанырдам. Мексика и Америка югон штата ама Канада и сарджитам фадат фасиш арзон фажен фененен. Фаштагов дишанта янудышты Канада яг шак адах сарджитам. Уи фашта а он этап жахакори ашкиута Атлантиком фурд сагатак хаймадыр. Бафтау зашта мауи, ама ина хурдалынг асы ажузан декагам октябрь фалатамах не софен заштам, а он жахал анзавзан хушар Америкой, такка хушардар корон. Ода аппенмахан жарды куд не самый евренц астрономта уттерлады. Загал хафта жагыш 2 минутына мажы фацагам июне Кавказы фенанузан ахашт хурдалынг банкалма кашайда. هفته وده زغل كنت فجأة صد خرج مادام عمل بعض جدام كرده جرجاي زنجود ويخرج فلا ما مجش كما لا ده جغن قوي در ما خن رشته قطر تقوم بخاو تخو راجمس ما مجش كافتنا وده كنت فجأة سرشتك دام دوغون بخاو بعد جغا أيدا خمتاجي وإنا فجأة شاخات ما أردا كد أتاختشتوي на бамбарштам фалам на важаган жагам харжбон уйтхай ама уттерлада раштаджи коишкотай ама раштаг бауромнан дари ухожжон на важак салама амиш одма нартака Ирина янжаг заштам на телевизор макашта аманын накам фил вашсон ома уттарын харжбон на мажагам уттарын бакушин канамна уттарвал бакушат накам ничишат гандар антиквариат узаниш жагам макавышна автодарвот фаравскана мода на вот хабарта служба инша эфир хабарта служба инша эфир архацаканы амавал харжи жарут на жанар амбалтам на нижена маштут махорш хабарта кошут